Jadi meunoe Teungku Sana, padahai kamoe nyoe wajar meutanyong aneuk bansa, mungkin hana meujak prang, hana meusapeue, cuman patut meuteupeue seujarah Aceh daripada droeneuh. Nyang toe ngon wali. Pakon masa nyan ureueng Aceh nyoe geutem menerima perdamaian di Aceh dengan Indonesia dan saboh. Yang kedua, pakon setelah perdamaian dana otsus hana disejahterakan rakyat Aceh? Nyan mantong tulông jaweueb, Yang Mulia. Biaya rumah sakét nyan meuhai. Nyan meuteunoi Denmark, lagèe mungken Bang Thin na meucukôp, arti jih peue? Dikaji seubab, leubeh galak di seutôt peue seubab daripada ipeubat. Jadi bak ukeue diipoh. Jadi dicegah, tacegah nyan leubeh gèt daripada tapeubat. Sabab teuka keunong payah peubat. Jadi, ie nyang paleng peunteng dalam udeb. Malaya kalon, ho tajak, tinggai weng kram kan? Meulai Denmark hana payah peugah lé, di Amerika atawa nanggroe laén nyang merdeka memang. Peukara ie, apui, bak tanyoe listrik kadang hana teuh peugah, maté kan? Meusé Denmark nyoe, teuingat lôn ka 2004 sampoe nyoe 2024. Dua goe maté watèe di Skeun idéh sigoe, di Oh sinoe sigoe. Dua goe lam seukian thon. Nyang maté jih hana treb. Meusé le goe-goe maté nyan, peue nyang akibat? Reuloh elektronik tanyoe. Nyang keuh nyang teupulang bak tanyoe. Peue tanyoe na meurasa dijajah? Peue na meurasa huköm lagèe tanyoe peureulèe? Sabab tujuan lôn teupeu peukara Aceh nyan kon peukara beungèh jak cok minyeuk, jak cok méuh nyoe jih. Peukara hana jeuet tapeudong huköm, tapeuteuh jih huköm. Nyan lôn teupeu meunan. Terima kasih. Oke, terima kasih, Bang. Silakan, Bang Farel. Lôn buka mic. Izin lôn tanyong kepada Gurèe Teungku Musana. Jadi, gobnyan nyang pertama ureueng nyang teupeue teuntang Aceh, ya. Ureueng sajan ci geutanyoe, yaitu wali nanggroe. Jadi, meunoe Teungku Musana, padahai kamoe nyoe wajar meutanyong aneuk bansa, mungken hana meujak prang, hana meusapeue, cuman patut meuteupeue seujarah Aceh daripada droeneuh. Nyang toe ngon wali. Pakon masa nyan ureueng Aceh nyoe geutem menerima perdamaian di Aceh dengan Indonesia dan saboh. Yang kedua, pakon setelah perdamaian dana otsus hana disejahterakan rakyat Aceh? Nyan mantong tulông jaweueb, Yang Mulia. Nyan jumpa nyang na lhèe boh peukara dom jikam, saboh peukara hana meukeunong nyan. Bah hana meukeunong bak lôn. Ka hana meukeunong jaweueb, ka beungèh, ka meuteujih hana teupat. Nyang keusa, peukara neupeugah lôn sajan udeb jak wali, lôn hana udeb jak wali. Terus terang peugah, bèk enteuk kadang-kadang enteuk na propaganda gob enteuk jak peugah lôn na sajan kuasa teuroe. Macam-macam hana. Di lôn nyang na sajan geuh nyan, nyang sajan geuh nyan beutôi-beutôi, na kheueh watèe geuh nyan sakét di Aceh sagai. Nyang laén hana. Cuma meunyoe hubungan na, hubungan dak awai kon na, hubungan pribadi na, telepon na, ada. Bah lôn kira ada broken pi watèe nyan nyoe geuh nyan sehat. Nyoe geuh nyan sehat, nyoe lôn telepon hana. Hana tom, hana jaweueb, mi sibuk that. Enteuk watèe hana sibuk, geutelepon lôn. Nyang biasa lagèe nyan kan. Hana jih, na hubungan na lah. Dah, nyang keudua, peukara damé, nyang keunyan peukara damé, lagèe lôn peugah bunoe, lôn hana muphom peukara nyan. Sabab lôn hana rôh, dah hana rôh mupakat. Hana rôh mupakat, hana rôh lôn. Ya, dan pi watèe dudoe lôn nyan watèe siuroe gohlom damé, baru na trok bak lôn nyan ada draft MOU nyan. Siuroe sigohlom nyan, hana pat telepon lé awak nyoe ka lupa keudéh u staf, keudéh u peue kheun, keudéh u peue kheun nyoe, keudéh u Finland nyan, ka trok keunoe Finland. Jadi ka hana pat haba hana lé, tapi lé, hana meubaca, tapi le tahu nyan tabaca, tapi hana baca meunan-meunan bahasa Inggris pilong. Ya, nah, jadi peukara nyan hana lupa. Lheueh nyoe peukara lé nyan, peukara dana otsus. Nyan hana pun dayong bak lôn jih, dayong bak ureueng nyang duek sinan. Soe nyang duek sinan peukara nyan, bak ureueng nyan dayong, lôn hana muphom peukara nyan. Peulom peukara damé hana muphom, peulom peukara nyang, peukara dana otsus nyan kan. Hana muphom lôn. Sebab ureueng nyang duek sinan Aceh nyan, coba awak DPRA nyan inoe atau pih awak dari peue kheun, peue kheun awak KPA atau pih awak nyang ureueng nyan dah, ureueng nyang muphom nanggroe nyan. Peukara nyan lôn hana muphom peukara nyan. Sabab hana peugah awak nyoe pih, teupeu na ijok, hana ijok, dum na ijok, hana teupeu. Cuma bak saboh watèe na sidroe utusan dari awak Uni Eropa ka meuninggai. Nan jih Aimon Abdul Kadir, awak putéh. Nan, awak putéh teuma Islam jih, teuma Islam. Aimon Abdul Kadir nyan, si Aimon nyan ngon Lord Avebury. Lord Avebury nyan ngon wali. Ya, jadi jih geutagon dua Lord si Aimon nyan jih awak Inggris, teuma Islam, teuma Islam di Maroko jameun. Meuturi ngon lôn di Malaya jameun di 30. Man jih kana awak Inggris teubiet tamong Malaya Inggris, inong nyang meukawin inong Malaya, teuma dudoe hana lé kan, hana meucre. Inong ka meuninggai jih watèe u Aceh, watèe habéh umu wali na woe keunoe Aceh. Bak lôn itanyong. Peukara dana otsus nyan, awak Uni Eropa, ka Uni Eropa, anggota Parlemen Uni Eropa. Masuk Lord Avebury. Awai maté, awai habéh umu wali ngon Lord Avebury. Dan Lord Avebury ho ka, lôn hana payah dong jaweueb. Sabab nyang jiteupeue lé jih, dana otsus nyan nyang beutôi-beutôi jok nyan khusus untuk Aceh, lé Uni Eropa. Meunan peugah lé Aimon nyan ka Allahu a'lam. Cuma karena peraturan di Indonesia, hai péng ka ipeugöt watèe tsunami phon ka ipeugöt aturan bahwa nyoe péng leubeh similiar bantuan dari luwa payah peutamong rot dinas, badan apa ke Departemen Sosial Jakarta. Jadi dana otsus nyan peutamong keudeh, jadi awak nyan bagi. Dijok keunoe Papua, dijok keunoe Aceh. Beutôi jih ata nyan untuk Aceh karena le ureueng peugah bahwa tanya bahwa awak Uni Eropa ikhlas até bantu Aceh dalam peukara ureueng Aceh tem damé. Tapi nyan bah lé Uni Eropa meunan, nyan dak Aimon peugah bak lôn, nyoe kan wallahu a'lam. Tapi Nyoe nyang keulam teuntang nanggroe nyoe, wajar neupeutrang lé droeneuh bahwa beuteupeue lé bansa Aceh permainan apakah nyang na di Aceh nyoe sehingga brutal ureueng hana teupeue sapeue teuntang peujuang-peujuang ureueng nyang ka geupeujuangkan lé syuhada-syuhada nyang ka hana lé. Hai kamoe teumasuk aneuk syuhada nyoe, setidak jih meuteupeue bahwa sajih permainan sandiwara apakah yang dimainkan peran oleh orang-orang Aceh, petinggi-petinggi Aceh nyoe. Nyan wajéb droeneuh peutrangkan bak kamoe sebagai lé generasi bansa Aceh nyoe. Meunan, Yang Mulia. Lôn bri tanggapan bacut ka lôn jaweueb tanyaan ka lôn. Ka lôn jaweueb tanyaan nyan lôn bri tanggapan sigoe. Jadi peukara nyang meunoe, ureueng chik droeneuh geumuprang kon untuk MoU, kon untuk damé, geumuprang untuk meurdeka nanggroe. Sabab ureueng ka muphom peukara nyan. Cuma di lôn, bak dalam hai nyan pih, di lôn hana lôn peukheun peusalah si pulan, peusalah si pulen, hana lôn hina si A si B, saban mandum. Cuma di lôn peugah nyang jeulaih bahwa geutanyoe wajéb tameurunoe keulayi buku wali lagèe wali awai peugah, nyoe teupeue wali peugah, nyoe mungken nyoe lagèe nyoe peugah nyoe peue sabe buku wali, sabe buku wali. Sabab hana ureueng Aceh muphom peukara nyoe. Meunyoe ka neubaca buku wali, ka neuteupeue peue neuduek peukara Aceh nyan. Meunyoe geutanyoe gadoh tapeusalah si A, takheun si A, takheun si B, takheun si C, nyan berarti ureueng timoh rasa sentimen. Watèe timoh rasa sentimen, geutanyoe ka teubiet emosi. Watèe teubiet emosi nyan geutanyoe sabe-sabe rakan pih karu emosi nyan hana pat tham. Nyan rot nan jih tamong peue kheun, tipe-tipe nyang hana gèt sabab emosi. Tapi dalam peukara, peue kheun, Aceh, peue kheun lam peukara peumeurdekaan nanggroe nyoe, geutanyoe payah takalon ateueh ileumèe. Meunyoe takalon ateueh ileumèe, ileumèe wali, ileumèe meurdeka nyoe, meumakna tateupeue bahwa meunyoe lagèe lôn peugah terus terang aju nyang lôn muphom peukara ileumèe Aceh Merdeka, lôn mungken pih nyang leubeh meurunoe leubeh luwah lom mungken kon lagèe lôn pike jinoe. Cuma nyang lôn pike jinoe, MoU nyan na kheueh salah. Sisat nyang lôn teupeue. Tacok bak buku-buku wali, sabab wali keudroe pih hana geupeugah peukara damé. Na damé bak wali lhèe boh cara sagai damé bak wali peugah. Peue damé wali peugah? Nyang keusa, peukara teuntra di Aceh, peue kheun, daulat Aceh diakui, dijok pulang. Nyang keudua, teuntra di Aceh tarék. Nyang keulhèe, peubasahan prang bayeue. Nyan sagai lhèe boh cara, hana lakèe 70 hana. Nyan sabe-sabe geupeugah lé wali bak video, bak pidato nyan na geupeugah. Tapi meunyoe hana lagi hana ata nyan, makna hana. Ôm sigoe awak nyoe ka teurimong damé, ka icok atra, ka ibrok ureueng deh. Nyan makna jih geutanyoe ka timoh rasa cemburu, rasa hana galak keu ureueng nyan. Nyan ka makna jih ka rasa sentimen. Cuma meunyoe geutanyoe tangieng até ileumèe, meumakna kon ureueng salah buet, buet salah. Meumakna payah tagisa keulayi bak buet wali, bak buet kuasa droe peugah awai. Man buet kuasa droe awai peue muprang kon. Kon prang peugah lé wali awai. Cuma ureueng nyoe ka teurimong ata wali peugah, ata wali peugah, ka teurimong lé wali nyoe dari Libya kan, sapa-sapa péng nyoe di Malaya, ata phon tha, padahai dudoe péng Aceh tamong cit. Ureueng nyoe teurimong prang, lakèe muprang, geubi lé wali muprang. Nyang sagai. Hana geuyue muprang, cuma lakèe wali geubi, geubi idin sagai muprang. Cuma wali ka geujaweueb peukara nyan. Maka geupeugah bui luwa. Tapi beutôi jih, geutanyoe Aceh Merdeka nyoe kon prang. Aceh Merdeka nyoe nyang peureulèe ileumèe lé. Maka jih ureueng nyoe nyang peureulèe peukara Aceh Merdeka peureulèe ileumèe. Nyang hana ileumèe hana peugah keu ureueng nyang peugah, nyang macam-macam. Sebab nyang peunteng meunoe. Wali na geupeugah, ureueng Aceh nyoe peureulèe peurintah. Peureulèe na ureueng bri peurintah. Peureulèe teurimong peurintah. Meumakna di sinoe, ureueng nyang bri peurintah ureueng na ileumèe Aceh Merdeka, nyang teurimong peurintah pih ureueng muphom ileumèe Aceh Merdeka. Lagèe Frantz Fanon kheun, bak tacok dikheun lagèe nyan, lagèe Imam Syafi'i na kheun cit, peue Imam Syafi'i, nyoe peureulèe akhirat beuna ileumèe, peureulèe donya beuna ileumèe, nyoe peureulèe donya dan akhirat pih deungon ileumèe cit, beuna ileumèe cit. Nyan di sinan, nyan peukara Imam Syafi'i kheun. Tapi Frantz Fanon na kheun leubeh spesifik, leubeh detail peugah peukara dalam peukara teuntra. Teuntra nyoe na kheueh sidroe soldadu, kon sidroe, sidroe ureueng, warga negara nyang peureulèe berbakti keupada nanggroe, awaknyan maka ditem mat budi untuk berbakti pada nanggroe. Dan di komandan nyoe payah teupeue bahwa aneuk buah jih nyan kon aneuk buah jih nyan. Nyang jiyueb nyan kon aneuk buah jih nyan, kon nyang teurimong peurintah ABC, tapi awaknyan na kheueh ureueng meuseutia keu nanggroe. Maka jih, keu teuntra nyoe wajéb beuna ileumèe peukara teumike merdeka. Sehingga awak nyoe hana teurimong seumata-mata peurintah dari komandan jih. Akhirnya na maksud wali peugah, watèe na peugah lé wali, ureueng Aceh nyoe bri teuoh bri peurintah dan bri teuoh teurimong peurintah. Nyan haba wali kheun. Jadi geutanyoe bèk seutôt-seutôt komando meunoe aju, nyoe tanyoe seutôt komando. Nyoe ka keujadian lagèe Aceh jinoe. Ikah teuntra nyoe peugah haba, ikah mat radio hana sapeue, ikah hana buet sapeue keu Aceh Merdeka. Soe kah peue na buet watèe masa-masa meudeuem prang jameun. Nyan su-su lagèe nyan makna ureueng nyang kheun hana muphom peukara ileumèe Aceh Merdeka, ureueng nyang keunong kheun pih hana muphom ileumèe Aceh Merdeka. Maka jih inoe keuwajéban geutanyoe peutameurunoe ileumèe nyan supaya beuteupeue. Dan aneuk-aneuk ureueng syuhada nyoe meunyoe na ileumèe beutateuoh. Geutanyoe seumike lagèe ureueng chik teuh nyang ka abéh umu. Bèk tangieng ureueng chik geuh muprang mantong, geumat beudé, geuwoe geugaga, geumat beudé rumoh tangieng oh na mantong kon. Ileumèe geuh nyan na teupeue kiban. Ileumèe nyan payah geutanyoe meurunoe cit, meunan bak lôn. Tapi meunoe, lôn na Teungku Ani mantong inoe, ka geutreun Teungku Ani, bah. Na Teungku Ani mantong inoe. Jadi meunoe Teungku Ani, bah. Meunurot droeneuh, ukeue pakiban biar Aceh, generasi Aceh nyoe akan makmu, bèk lé lagèe-lagèe nyoe lé. Cit bi saran bacut bak kamoe sibagai aneuk bansa Aceh nyang na bèk, nyang na kamoe bèk meudeungoe radio brok sabe bak TikTok nyang hana meupeue sapeue ukeue kiban. Nyan nyang peureulèe inoe, kamoe tabeudôh sama-sama. Tabeudôh sama-sama untuk tapeugöt Aceh nyang ka gadôh, tajak seutôt, nyang ka kuwieng tapeutupat. Nyan nyang peureulèe inoe. Jroh, terima kasih. Nyoe lôn sampai suara lagèe di na. Memang na rencana beuduek kan. Thon buet nyang akan suara pelaku ikeue nyoe. Nyang akan teh haba bunoe kan. Ikheun lôn pike nyang paleng penting solusi, ya. Nyang tidak peugah hal salah nyoe, salah jih, nyang salah na huköm, na huköm droe, kon tanyoe nyang peuhuköm ureueng. Jadi solusi peue nyang tuha tapeulaku tanyoe. Meuteujih lôn cok bideueng nyoe, droen cok bideueng nyoe, meuteujih mandum tanyoe beutausaha saban, ya, dan berdoa saban. Serta tawakal, ya. Lôn pike nyan solusi jih. Miseu memang peureulèe beusaban-saban, ya, kadang teh tameuduek. Bukan bak TikTok, kan? Meuteujih na lôn inoe, kiban cara tapeugah nyan, tameuduek. Ha. Dibiasai solusi. Siap tanggung jawab apabila buet tamupakat, titik. Dalam dumpeue bideueng, dalam dumpeue peukara. Dan hana pakat, keu hana tem tanggung jaweueb, karena nyang jipeubuet salah hana. Karena na peue ikheun meusti tateupeue, peue ikheun, cara peubuet. Atawa kiban tapeugah ceulah-ceulah jih, ruweueng-ruweueng tapeubuet nyan nyang bék jeuet meuseue uroe nyoe meuseue di lam nanggroe lah tapeugah. Bék jeuet dikait ngon saboh, peue kheun meukar. Ya, betul. Meuseue na tanyong, ngui meudé, ngui beudé. Na jeuet di Aceh, jeuet. Teuma jeuet nyan kiban. Ya, nyan keuh inoe tapeugah. Beutôi peureulée cit peutapak ju ureuëng-ureuëng nyang peureulée teupeu, nyang atawa nyang tem peubuet, berarti tabuka rum khusus berarti nyang jeuet tapeuturi droe teuh ilée paleng kureueng kan. Beutôi ka taturi kana rasa sayang. Peukara barokon geubloh keunoe geubloh keudeh nyan pat tapike kan, tanyoe manusia. Biasa geuh salah awai, ha, beutôi dudoe daripada salah dudoe, bak ujong-ujong salah. Beuramah lom deuh. Lôn pike lagée nyan. Nyan jinoe nyang na ikeue that-that nyoe 26 Maret. Nyan momen maklumat prang dari Belanda. Nyan seubeutoe jih memang tanyoe na keinginan, keusadaran. Tapeubuet ubé mampu. Kadang tem teupakat mandum geutanyoe bansa Aceh, raya that buet nyan. Tapi beutôi memang hana mandum, ya, meunurot nyan. Neupeugah, na ijah. Meunurot padum droe ureuëng jak. Mai droeneuh neujak, ilôn hana, lôn dong lé lôn ngieng, na ka neujak, duek sambong mantong, ka neujak. Nyang geuh teuh sambong. Takot, han geutem sambong, bak ureuëng tanyoe kadang, hai lôn jak, pane na rauh nyan jak. Lôn bah lôn jak rauh laén. Sabab, ureuëng tanyoe kadang na meunan, tapi jinoe sang hana lé kan. Jadi lôn pike, tanyoe beuaktif untuk tausaha. Sabab bak tanyoe usaha nyang peutroh keinginan tanyoe nyan kon tanyoe nyan. Nyan kun fayakun. Meuseu Allah geukeuheundak, maka teujadi nyan. Tapi geutanyoe geupeuwajéb tanyoe usaha. Nyang phon di usaha, jikon meudoa phon. Usaha, meudoa, tawakal. Meunan paneuk dari lôn, leubeh dan kureueng lakée meuáh, memang suah lôn treun, suah lakée idin, lôn pike nyoe peue lôn treun, atawa hana peutreun. Salam mulia Teungku Musana, keu mandum-mandum lah, Teungku Ho, siban. Ubang Then, mandum-mandum nyoe hana lôn seubut droe-droe, na nyang ateueh dan na yub cit. Nyang keu nyan meusti memang patôt jih nyoe kon peurintah. Untuk peurintah lôn yue berarti baroe. Nyoe 26 Maret suah peugah demo meusti. Nyan lôn yue nyoe kon. Ci seumike-seumike pat-pat du kan, ci nyoe peue gét tapeugét nyoe. Peue cocok momen nyoe, kiban tapeugét nyoe. Toh tanggong jaweueb. Am teupeulée tanyong kiban peugah beutanggong jaweueb dah seleh, renteh. Tampakap bak saboh forum nyang teututup, arti jih teututup hana jiteupeue seulaén daripada bansa Aceh. Kon tatôp berarti nyoe sabe keudroe-droe mantong, kon. Hana istilah nyan. Jameun, teujameun mungken lagée meunan. Tamong lam rapat, meuteujameun lôn meurasa hai nyoe taulang lah bacut supaya tanyoe muphom kan. Meuseu hana saban guk keu ureuëng Aceh nyan, keu rara pingan keudeh mantong. Jadi, lagée nyan lah, uroe nyoe mandum ureuëng Aceh beujeuet politik, beumuphom peukara politik. Peue keu nyan teuntra, peue keu nyan ureuëng EU, peue keu nyan ureuëng jauh laôt, beumandum beumuphom. Leuleh pih uroe nyoe keucanggihan donya media uroe nyoe ka that. Internet bak jaroe sapo-sapo, dumpeue jitakalon. Teutanyoe peubandeng nanggroe Aceh ngon nanggroe peue. Kalon. Lôn pike paneuk jih lagée nyan, leubeh dan kureueng lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lôn tanggapin bacut beuh, mandum-mandum teungku-teungku, abang-abang nyang ka neukalam-kalam kan. Di, jeuet host, lôn hana izin dari host sebenarnya, sebenar jih nyoe hana berani cit nyoe. Silakan, silakan. Oke, karena memang hana nyan kan, hana tanggapan dari host. Oke, jadi ka lôn deungoe-deungoe dari padub-padub boh penyampaian tentang Aceh ukeue lah, bah pih na nyang lop sejarah dalam hal konteks Acehan, menarik sebenarnya, menarik. Karena memang diksi-diksi yang disampaikan nyan, peue kheun, tercerdaskan lah. Tercerdaskan bagi ureuëng tanyoe nyang ka sangat minim berpikir untuk Aceh ukeue. Uroe nyoe tanyoe jitakheun sikureueng ploh, sikureueng persen nan ureuëng hana pike. Kiban keuadaan Aceh uroe nyoe, awaknyan ka nyaman di dalam pemerintahan, dan nyaman dalam peue kheun, Dalam, nyoe soe komen baru ho. Dalam, jadi dalam inoe ka nyaman lah. Pada artian jih ureueng pada umum jih. Jadi, maka jih menarik, menarik dalam artian tanyoe mantong ureueng nyang teumikir teuntang bansa nyan memang salut, bah pih sampai beungoh ho na. Pada sedangkan ureueng laén ka habéh teungeut dum kon. Jadi lôn sampaikan bacut diksi lôn teuntang peue nyang geusampaikan lé Teungku Musana bunoe, peue nyang geusampaikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue nyang geusampaikan lé bang nyang ka geutron bunoe. Jadi lôn, menarik jih meunoe seubeuna jih. Lôn ingin dalam konteks berpikir nyoe, lôn galak meuseu pike leubeh gét, peue kheun, berpikir tapi melakukan bah pih hal-hal ubit nyan dalam hal phon. Karena memang nyoe proses dalam cok keputusan memang treb bacut noe kan, berhari-hari tanyoe bicarakan, berminggu-minggu, bahkan berbulan-bulan. Tapi tindakan dan proses untuk eksekusi jih memang kureueng dan hana jak takheun sama sekali. Jadi nyan peue kheun dari lôn nan, nyan nyang phon. Jadi peugét lah saboh wadah ataupun untuk peugét saboh mufakat. Jadi jeuet tacok saboh keputusan inan nyang geuphon. Nah, nyang keudua, lôn menarik, lôn galak kalon dalam konteks keuacehan. Jadi karena bèk luwah that tacok saboh peue kheun, saboh nyoe konteks ka leubeh rayeuk meuseu lagèe Indonesia nyoe memang hék untuk menterjemahkan. Setiap ureueng tanyoe dalam pola pikir nyoe beda-beda. Karena terlalu, peue kheun, terlalu tinggi enteuk ka hai ditranslate, diterjemahkan lé ureueng tanyoe. Jadi dalam konteks keuacehan uroe nyoe mantong, meuseu contoh lagèe Bang Fairel tanyong bunoe, anggaran jih padub meuseu, kira-kira otsus kiban. Jadi nyan harus tatindaklanjuti ilèe, audit ilèe nyan. Jadi maka jih menarik, meuseu menarik contoh meuseu nyang belakangan nyoe hot issue lah. Tapeugah hot issue meuseu lagèe anggaran nyang hana disahkan lé Ketua DPRA lam padub buleuen nyoe, ka 3 buleuen nyan tenaga honorer dan kontrak Aceh nyan hana cair lom anggaran jih. Ha, jadi maka jih nyan harus tapeukheun nyan ilèe seubeuna jih, karena uroe nyoe untuk membangun suatu bangsa yang merdeka, kita harus memerdekakan orang-orangnya ilèe, pikiran-pikiran dari ureueng-ureueng jih ilèe. Ha, mungkin tabangun saboh bangsa merdeka dengan pikiran, dengan ureueng-ureueng di dalam jih nyang memang hana merdeka, hana gleh. Ha, hana gleh baik secara meuseu, secara kejujuran, secara meuseu pemikiran tentang kelompok droe, kaum droe, segala macam, nyan ha mungkin tanyoe bisa taraih kemerdekaan. Jadi kemerdekaan nyan bisa diraih dengan satu catatan, yaitu setiap orang-orang yang ada dalam satu negara yang ingin merdeka, orang-orang jih harus gleh ilèe. Ha, maka ketika harus gleh nyan, terjadilah saboh pemikiran yang gleh. Ha, maka Allah geupeutronlah ridho. Ha, karena uroe nyoe nyan. Jadi uroe nyoe lôn sebagai, lôn sebenarnya jih nyoe paling hana menarik oh. Pakon paling kecewa, paling kesal uroe nyoe, na kheueh meuseu lagèe DPRA uroe nyoe, ketua DPRA nyan berselisih faham dengan PJ Gubernur jinoe. Jadi dengan berselisih faham, ngambek lah, istilah jih ngambek, jadi tidak menandatangani anggaran yang ka na di Aceh. Jadi sehingga anggaran jih telat tersalurkan. Ureueng-ureueng tanyoe, masyarakat-masyarakat tanyoe nyang honor hana meuteumé lom. Ha, jadi masyarakat honor, masyarakat kontrak nyang na aneuk dua atau lhèe, nyan sangat disayangkan sebenarnya jih. Maka jih nyan ilèe sebenarnya jih. Nyang harus takawal nyan ilèe. Bèk ilèe jiôh that untuk melompat. Ha, jadi harus takritik, takawal dan kalau bisa takampanyekan dalam setiap, peukheun, dalam setiap dakwah-dakwah tanyoe rot media sosial, baik TikTok, Instagram, segala macam, kan. Ha, jadi awaknyan harus disahkan ilèe. Ha, jadi maka jih meuseu ketika, karena kemerdekaan adalah substansi dari kemerdekaan tetap kemakmuran atau mungkin ekonomi finansial. Ha, jadi ketika nyan meuteumé, nyang laén meuteumé mandum, insya Allah. Meunan, bang. Jadi nyan poin dari lôn. Tulak kantô. Meunoe Bang Khalid, taroe peugah memang beutôi. Beutôi hana salah. Tapi meunoe, nyoe lôn jih bacut. Tanyoe udeb lam nanggroe Aceh nyoe inti jih lôn peugah mantong, hai tapeugah hali jih. Tanyoe cit ka keunong dipée dari nèk tu uroe jih ka keunong dipée sampai ngon aneuk cucoe jinoe mantong di dipée jih tanyoe. Ka meunan ceurita jih. Inoe nyang tapeugah lé tanyoe. Bahwa sajih kiban tapeugah, karena keupala hana gét, maka iku-iku ikot hana gét, nyan inti jih. Inoe tasingkirkan peunguasa nyang zalém, barô lahé peumimpin nyang amanah dan fatanah. Nyan meunurot lôn, meunyoe droeneuh seulaku aneuk bansa Aceh jinoe, tamaju sama-sama, inoe taruntuhkan nyang hana gét, bak lahé nyang gét. Inoe hana peureulée lé tapeugah dana-dana otsus segala macam, ka abéh nyang hana lé mandum. Nyang peureulée tapeugah inoe tasingkirkan peunguasa nyang zalém, bah lahé peumimpin-peumimpin nyang amanah. Nyan meunurot lôn mantong, nyan peureulée peumbahasan uroe nyoe lé geutanyoe. Ya, maka jih, nyoe Bang Farel dan mandum-mandum mo. Jadi tanyoe langkah phon jih nyan ilée seubeuna jih. Nyan ilée talakukan lagée bang nyang ka geutron bunoe geupeugah bahwa lakukan peue nyang jeuet talakukan. Just do it. Jadi bah pih ubit lakukan ju. Peue meuseu kegiatan tanyoe, oh, uroe nyoe pengajar nyang ngajar ju, oh, meuseu petani ya petani ju, hana masalah. Tetap lakukan kegiatan-kegiatan yang memang sesuai ngon bidang. Nyang peugah adalah yang langkah yang paling phon untuk masalah kebijakan nyoe. Nyoe kon masalah pribadi lé, kon masalah individu segala macam, tapi nyoe kebijakan yang menyangkut rakyat banyak. Na kheueh ketua DPRA dari partai PA nyan berselisih paham ngon PJ gubernur uroe nyoe. Nyan ka laén peugah Bang Khalid. Nyang peureulée tapeugah Bang Khalid keu masalah lé partai. Partai si hai tapike lé tanyoe nyang lôb lam partai nyan berarti ka jeuet keu tikoh teng berdasi mandum. Hai tapike lé keunan. Inoe beuna ureuëng nyang geubeutôi-beutôi geupaham, geumeuarahkan keupada aneuk bansa si wali nanggroe nyan soe. Oleh nyan di Mualem nyan kiban peue kinerja ureuëng nyan, nyan nyang peureulée lé tanyoe, barô tanyoe tajak ukeue. Meunyoe tapeugah dalam partai-partai nyan inoe hana lé, hana peue tapeugah lé, ureuëng nyang ka geucalon droe keu partai berarti ka siap-siap geuh nyan, jeuet berdasi, hana peureulée kuceurita lé lagée detil lé. Jadi tanyoe nyang peureulée ureuëng bri arah keu tanyoe nyoe sebagai rakyat Aceh nyang jeulata nyoe, nyang awam, nyang hana tateupeue sapeue lé teuntang nanggroe nyoe, beuna ureuëng paham inoe, beuna ureuëng meuarah tujuan nanggroe Aceh ukeue kiban. Nyan nyang peureulée tapeugah, meuseu tapeugah ideologi-ideologi partai nyan tika hana lé ju. Meunan meunurot lôn. Jroh sambung bacut, Teungku Hos. Silakan, sambung ju, lôn tomi ho bèk ka rusak. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu mandum-mandum ureuëng syiek lôn, aduen-aduen lôn, syedara-syedara lôn. Warahmatullah. Jadi na tanggapan bacut kan meunoe, jadi lagée nyang Teungku peue nyoe, Fadli ya, dari mahasiswa Teungku. Nyoe Khalid lôn, Bang. Khalid, oh, Khalid dah. Jadi dari Teungku Khalid, ureuëng dari mahasiswa. Jadi meunoe maksud geuh nyan muphom meunoe. Oke. Na kheueh, nyang geupeugah nyan, maksud geuh nyan untuk kepentingan umum, nyang untuk kepentingan umum. Jadi, dak jeuet meuseu lagée nyoe, tacok ata nyang kana lé jroh, meunyoe lôn rasa jroh, tanggapan dari, ajakan dari Teungku Khalid bunoe jroh, karena pakon nyan adalah hak tanyoe pih, tapeugah selaku rakyat Aceh. Nyan hal yang memang mungkin harus tapeubuet dalam watée dekat nyoe. Nyan jroh, lanjutkan Teungku nyoe, menurut lôn pribadi. Cuman meunyoe untuk saran ukeue nyoe, kiban cara tapeujroh, beujroh nanggroe beumaséh buet, lôn setuju lagée Teungku Musana peugah, na kheueh tameurunoe ilée ileumé Aceh Merdeka, dengan ka tateupeue ileumé, maka kana pat tacok saboh keuputusan keudroe teuh nyang jroh. Meunyoe untuk jangka panjang jih. Karena kan, meuseu lam tapeugah malam nyoe lam Komal nyoe, mungkin nyang muphom ileumé Aceh Merdeka nyoe kan cuman ureuëng-ureuëng nyang di nyoe mantong, bahkan di luwa nyan hana begitu banyak. Sedangkan nanggroe nyoe rayeuk, sedangkan masyarakat nyoe ramé. Jadi, meunyoe untuk cara tacok buet nyang ukeue nyang memang beujroh, memang beumaséh, nyang lagée tanyoe inginkan bersama nak ni kemerdekaan Aceh, nyang keu nyang phon lé, nyang keu tameurunoe ileumé Aceh Merdeka lé. Lôn rasa lagée nyan. Jroh. Ya, lôn tanggapi bacut teuk bah. Nyan apa nyoe closing statement lôn mantong. Nyang terakhir bak ka beungoh nyan. Jadi, nyang keuh nyan saran lôn kepada mandum kan, sebenar jih memang hana masalah. Karena setiap pemikiran tanyoe pasti beda-beda. Jadi, ketika diteurimong, hana diteurimong, nyan hana masalah. Tapi nyang peureulée lôn tekankan bahwa uroe nyoe memang nasib honorer nyan puluhan ribuan, puluh ribuan, leubeh dari ribée nyan. Jadi memang sangat menyangkut dengan peulom tanyoe ka toe puasa segala macam kan. Jadi nyan kamoe ka mendesak sebenar jih kan, ka mendesak dari pihak ka lôn peugét padub-padub boh VT untuk mendesak agar péng nyan memang langsung ditandatangani. Memang lôn kon honor, nyan lôn hana hubungan sapeue ngon lôn. Ha, jadi kon untuk kepentingan lôn, lôn kon hana urusan lôn ngon péng pemerintahan. Nyan, tapi nyoe menyangkut ureuëng-ureuëng tanyoe mandum, nyan nyang ka pasti lé phon. Nah, bunoe masalah keuacehan nyan memang hana lôn bantah. Setiap tanyoe mesti harus na mesti ideologi keuacehan, meunan pih, peue kheun, belajar ilmu tentang Aceh Merdeka segala macam, nyan hana lôn bantah, meubacut pih hana lôn bantah. Ha, tapi nyang peureulée lôn peureulée tapeugah adalah sebenar jih nyoe takalon setiap bangsa merdeka nyan ketika bisa merdeka, bisa menjalankan ibadah dengan baik, bisa, peue kheun, menjalankan hukum-hukum Allah dengan baik, ya, lôn pikir hana mesti dari, peue kheun, hana mesti keuacehan. Tanyoe jeuet taikot meusu cara kekhalifahan, cara meusu lagée cara nanggroe-nanggroe Arab nyang ka, peue kheun, nyang ka dipakai sehingga sesuai dengan masanya, ya, it's okay, no problem, lôn pikir. Ha, jeuet nyan memang hana masalah, karena memang tidak menyangkut tentang bagaimana konsep ibadah tanyoe lah tapeugah ju. Tapi ketika ibadah tanyoe ka diganggu, nyan ka, peue kheun, ka palak tanyoe kan, ka berontak tanyoe. Ha, tapi nyang keuneuk lôn peugah uroe nyoe karena memang nyoe bak lôn pikir substansi dari kemerdekaan nyoe na kheueh dua boh faktor nyang paling mendasar. Nyan nyang keuphon, nyang keuh hukum lé, peupah hukum, ketika hukum ka paih. Nyang keudua nyan na kheueh pendidikan ngon kesejahteraan ekonomi. Ketika dua boh nyan beres, hana masalah sebenar jih. Peu kheueh Aceh merdeka, peu kheueh Indonesia merdeka, karena mandum negara, mandum rakyat merasakan peu kheueh jeuet ibadah dengan baik, jeuet berpendidikan dengan baik. Pada dasar konsep jih tu kembali ke keislaman teuma, ke apa yang diajarkan oleh Rasulullah teuma. Jadi meunan lah konteks lôn. Tapi nyang paling toe jinoe na kheueh lôn keuneuk peugah bak mandum, bak mandum lam grup nyoe, ayolah tadesak DPRA nyoe, ketua DPRA nyoe untuk segera tanda tangan kanun, peue kheun, kanun tentang anggaran 2024 nyoe, nyoe ka teulat nyoe, ka 3 buleuen nyoe meunurot lôn. Meunan, tulak gantoe, Bang.